Saudara, perkembangan alat musik di era digital tidak menyurutkan semangat salah satu kelompok musik gambus yang terus mempertahankan budaya bernuansa agama, selain menjadi hobi, juga menjadi lahan bisnis. Gambus, termasuk budaya gambus, budaya Bugis. Jadi makanya saya panggil sama teman-teman untuk kumpul. Insya Allah, Ustaz, kami akan memanggil kami ke daerah umrah ini. Ini banyak teman-teman yang suka musik gambus, jadi saya gabung yang karena gambus ini agak ada kaitannya. Kira-kira kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyaro selessurekku napojiengngi marangkalinga gambusu, tapesse'i bacana subscribe, tatenre to loncenna, jadi tabolongi manengngi. Jadi manyameng ko engka gambusu ukiringakki, manyameng taruntu. Selama'ki maneng ta selessureng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.